Giyoto man so manga sogo a inilbi ami so sabaad kiran ko sabaad. Pd kiran so inimbitiyarai o Allah, go iniporo iyan so sabaad kiran sa manga daradat. Na inibgay ami ko Isa a wata o Maryam so manga rarayag a karina, go inibagr ami ron so Ruh Al-Qudus, so Jibril. Na o kabaya o Allah na da a makambobono ko siran a miyaoriyan iran sii ko oriyan o kiyapakatalingoma kiran o manga rarayag a karina. Na ogaid na misoransorang siran ka adn a pd kiran a taw a miyaratiyaya, go adn a pd kiran a taw a miyongkir. Na o kabaya o Allah na da a makambobono kiran, na ogaid na so Allah na pnggolawlaan iyan so nganin a kabaya iyan. Hay so miyamaratiyaya, pamamgay kano ko inibgay ami rkano ko da pn a kapatalingoma o gawii a da a kapsai ron go da a kambobolayoka on go da a kapamagalba on. Na so da pamamaratiyaya na siran so da pamaginontolan. So Allah na da a patot a psowasowatn a inonta skaniyan a oyagoyag a tatandingan, di katalingomaan a toratod go torog rkiyan so sisii ko manga langit ago sisii ko lopa. Ba adn a taw a makapnapaat sa hadapan iyan inonta o sabap sa idin iyan. Katawan iyan so nganin a kabolosan iran go so nganin a kiyaiposan iran, na da a sesebn iran a maito bo ko katao niyan inonta bo ko nganin a kabaya iyan. Miyarangkom o kursi iyan so manga langit ago so lopa, go di ron kipnd so siyap iyan sa dowa oto go skaniyan so maporo a lbi a mala. Da kapanagl ko agama ka sabnar a minisenggay so ontol ko ribat. Minisenggay so ontol ko ribat na sadn sa ongkir niyan so manga tagot a paratiyayaan iyan so Allah na sabnar a miyakakapt sa rambit a mabagr a da a ikatpd iyan na so Allah na pkaneg a matao. So Allah i pnarigan o miyamaratiyaya. Pakaawaan iyan siran poon ko manga lilibotng ka pakasongn iyan siran ko maliwanag. Na so da pamaratiyaya na aya manga panarigan iran na so manga tagot a pmakaawaan iran siran poon ko maliwanag ka pmakasongn iran siran ko manga lilibotng, na siran man i manga taw ko naraka sa ron siran on dn makakekal. Ba ngka da katokawi sa so Namrod a miyakipewala ko Ibrahim makapantag ko Kadnan iyan sa kinibgan on o Allah ko kadato. Gowani a tharoon o Ibrahim a aya Kadnan ko na so pngoyag go pakapatay, na pitharo iyan a sakn na pakaoyag ako sa pakapatay ako. Pitharo o Ibrahim na mataan a so Allah na pakasongn iyan so alongan poon ko sbangan sii sa sdpan. Na pakasongn ngka skaniyan poon sa sdpan sii sa sbangan. Na biyabngan so da paratiyaya. Na so Allah na di niyan pnggonanaon so pagtaw a da pamaginontolan. Go so Uzair a somiyagad ko Baital Muqaddas a ingd a miyanggegeba so manga walay ron, pitharo iyan a andamanaya i kakaoyaga sii o Allah ko oriyan o kiyapatay niyan, na bino skaniyan o Allah sa 100 ragon oriyan na inoyag iyan bo, na pitharo o Allah, ay kiyatay ngka, hay Uzair. Pitharo iyan a kiyatay akn na salongan odi na sabaad sa salongan. Pitharo o Allah a kna ka aya kiyatay ngka na miyaka-100 ragon na ilaya ngka so pangnngkn ka go so inomn ka a da a paparin. Go ilaya ngka so himar ka, kagiya mbaloyin ami ska a nanao o manga manosiya, go ilaya ngka so manga tolan o andamanaya i di ami ron kapakatootora, oriyan iyan na pmbongkosan ami sa sapo. Na kagiya mapayag on oto a pitharo iyan a tiyangkd akn a mataan a so Allah na sii ko langowan a gaos iyan. Na gowani na pitharo o Ibrahim Kadnan ko, pakiilay ngka rakn o andamanaya i kapagoyagan ka ko miyamatay. Pitharo o Allah, ba ka di paratiyaya? Pitharo iyan, oway, mapaparatiyaya ako. Na ogaid na adn a tetana so pamikiran ko. Pitharo o Allah na kowa ka sa pat ko manga papanok, na tatdn ka ko katimo iran rka. Oriyan iyan na tagoy ngka on so oman i isa palaw sa sabaad o oriyan na taloy ngka siran ka mamakatalingoma siran rka sa magaan. Na tangkda ngka a mataan a so Allah na mabagr a maongangn. Aya ropaan o siran a gii siran nggasto ko manga tamok iran sii ko lalan o Allah, na lagid o satiman a od mito sa pito saway, sisii ko oman i saway ron so magatos a od, na so Allah na pktakpn iyan ko taw a kabaya iyan ka so Allah na maginawa a matao. Siran a gii ran gaston so manga tamok iran sii ko lalan o Allah, oriyan na di ran tondogn so kiyapamamagay ran a kasalibantog go kapanakit sa ginawa, na adn a bagian iran a balas kiran sii ko Kadnan iran, go da a pangandam iran go di siran makamboboko ko alongan a maori. So katharo a mapiya go so kapmaap na tomo a di so sadka a pakatondog a kapanakit sa ginawa, na so Allah na kawasa a matigr. Hay so miyamaratiyaya, di niyo mbinasaan ko manga sadka niyo so kasalibantog go so kapanakit sa ginawa, lagid o pmamagay ko tamok iyan sa kapakiilaylayin ko manga manosiya, go di niyan paparatiyayaan so Allah go so alongan a maori. Na aya ropaan iyan na lagid o ator a matilak a kaliliyawawan sa bota a miyasogat skaniyan a mabagr a oran na miyalamba iyan on so matgas. Na da a kaparoli ran a maito bo ko pinggalbk iran, na so Allah na di niyan pnggonanaon so pagtaw a da pamaratiyaya. Na aya ropaan o siran a pmamagay ko manga tamok iran sa singanin ko manga kasosoat o Allah, go so kattana o manga ginawa iran na lagid o pamomolan ko lopa a tambo a miyasogat a mabagr a oran na minibgay niyan so onga niyan sa dowa takp. Na apiya pn da masogat a mabagr a oran ka tarintik bo, ka so Allah na so gii niyo nggolaolaan na pagilayn iyan. Ba kabaya i isa rkano a adn a mambagi niyan sa pamomolan a manga korma ago manga anggor a pmangondas ko kababaan iyan so manga lawasaig, mambagian iyan roo so pisoson o manga onga a miyakatalingoma on so kaloks go adn a manga moriyataw niyan a manga lolomokna a miyasogat. O, a miyasogat oto a sobo-sobo a kadadalman sa apoy na miyatotong, lagid aya a kapayaga rkano o Allah ko manga tanda ka an kano makapamimikiran. Hay so miyamaratiyaya, pmamagay kano ko manga pipiya ko miyasokat iyo, go so piyakagmawa mi rkano a poon ko lopa go di niyo tibabaa so marata on a ipamamagay niyo ka da rkano i ba niyo oto kakowaa inonta o ba kano ron pipidng. Na tangkda niyo a mataan a so Allah na kawasa a podin. So shaytan na ipepengalek iyan rekano so kamiskin go ipsogo iyan rekano so pakasisingay, na so Allah na didiyan kano niyan sa maap a poon rekaniyan go limo, na so Allah na maginawa a matao. Imbegay niyan so ongangen ko taw a kabaya iyan, na sa taw a begen ko ongangen na sabenar a kiyabegan sa mapiya a madakel na da pakatanod on a inonta bo so manga papantasi akal. Na saden sa ipememegay niyo a pamemegayan odi na isamaya iyo a samaya na mataan a so Allah na katawan iyan oto na da a bagian o da pamaginontolan a manga tabanga. Amay ka payag niyo so manga sadka na mapiya den oto na amay ka pagmaan iyo oto go ibegay niyo oto ko kikereregenan, na giyoto i mapiya rekano go makaponas rekano ko sabaad ko manga dosa niyo. Na so Allah na so gii niyo nggolawlaan na kaipiyan. Kena a ba reka paliyogat so katoro iran na ogaid na so Allah i toro ko taw a kabaya iyan na sadn sa mipemamegay niyo a mapiya na rek o manga ginawa niyo na di kano pemamegay sa makaliyo ko singanin ko kasosoat o Allah. Na sadn sa mipemamegay niyo a mapiya na kitoman kano sa tarotop a sekano na di kano kasalimbotan. So manga sadka na bagian o kikareregenan a siran na miyangatatarong ko lalan ko Allah a di siran pakatayod ndedelakaw ko lopa. Arangan kiran o di kiran matao na manga kawasa sabap ko kagegena ko ginawa. Kikilalaan kiran so manga toos iran a di siran pemangni ko manga manosiya sa maresres. Na sadn sa mipemamegay niyo a mapiya na mataan a so Allah na katawan iyan oto. So siran a pemamegay siran ko manga tamok iran sii ko gagawii go so daondaw, masolen go mapayag na aden a bagian iran, balas kiran sii ko Kadnan iran go da a pangandam iran go di siran makamboboko ko alongan a maori. So siran a peken iran so piribaan na di siran makatindeg. Inonta so lagid o kapakatindeg o ipemapes sekaniyan o shaytan poon sa beteng, giyoto man na sabap sa mataan a siran na tamok iyo sa di kano makasalimbot go di kano kasalimbotan. Na amay ka aden a mababayad a kareregenan na manayaw sa taman sa kalowagan, na so kisedkaan iyo ron i mapiya rekano o sekano na katawi niyo na kaleken iyo so gawii a kapakandoden rekano ron sii ko Allah. Oriyan iyan na itoman so tarotop ko oman i baraniyawa so pinggalebek iyan sa di siran kasalimbotan. Hay so miyamaratiyaya na igira a mindodolona kano sa bayadan sii ko talik a miyapento na soraten iyo sekaniyan go soraten rekano o panonorat sa kapaginontolan go di pagenda so panonorat ko kisoraten iyan on, mana a so inindao ron o Allah na soraten iyan na kedega o mababayad go kaleken iyan so Allah a Kadnan iyan go da a korangan iyan on a maito bo. Na amay ka so mababayad na korang i sabot odi na malobay odi na di niyan kegaga komedeg na kedegen o wali ron so kapaginontolan na pakisaksii niyo sa dowa a saksi ko manga mama rekano. Na amay ka da a kapantagan na dowa a mama na isa a mama ago dowa a babay ko kesowat kano ron a manga saksi ka o kelipat so isa kiran na mapakatadem o isa kiran so ped iyan na di pegenda so manga saksi igira a tiyawag siran na o ba aden a inderainon iyo kisoraten iyo ron maito sa mala taman ko talik on, giyoto man i lebi a kapaginontolan sii ko Allah. Go lebi a pakatabang ko kipemayandegen ko kasaksii go lebi a maraning ko di niyo kapakasangka inonta o makaokit sa kandegang a makamomoayan a katangan niyo oto. Ketangan niyo oto ko da a dosa niyo ko di niyo ron kisoraten. Na pekisaksii kano igira a pepasai kano go di pemarataan so panonorat go saksi na amay ka nggolala, nggolawlaan niyo oto na mataan aya a dosa niyo na kalek niyo so Allah ka pagendaon kano o Allah. Pagendaon kano o Allah na so Allah na langowan taman a katawan iyan. Na o kapantagi kano sa lakawan go da a ketoon iyo a panonorat na so manga sanda a matatangan na amay ka sarigan o sabaad rekano so sabaad na tonaya o siyarigan so inisarigon. Go kaleken iyan so Allah a Kadnan iyan na di niyo pegmaa so kesaksii ka sadn sa magma on na mataan a sekaniyan na baradosa so poso iyan na so Allah na so gii niyo nggolawlaan na katawan iyan. Rek o Allah so sisii ko manga langit go so sisii ko lopa. Na o payagan iyo so sisii ko manga ginawa niyo odi na pagmaan iyo oto na pamagitongen rekano oto o Allah na penapiyan iyan so taw a kabaya iyan, go siksaan iyan so taw a kabaya iyan na so Allah na so langowan taman na goos iyan. Piyaratiyaya o Rasul so initoron a poon ko Kadnan iyan go so miyamaratiyaya oman isa kiran na piyaratiyaya niyan so Allah go so manga malaikat iyan go so manga kitab iyan go so manga sogo iyan, da a imbida ami a isa bo ko manga sogo iyan a pitharo iran a piyamakineg ami go inonotan ami na pmaapi kami ngka Kadnan ami ko ska i khabolosan. Da a ipaliyogat o Allah ko baraniyawa a rowar ko khagaga niyan rkiyan so miyanggalbk iyan a mapiya go itana on so miyanggalbk iyan a marata. Kadnan ami, di kami ngka slaa o malipat kami odi na maribat kami, Kadnan ami, go di kami ngka pakaawida sa mapnd lagid o kiyapakaawidi ngka on ko siran a miyaona ami, Kadnan ami, go di kami ngka pakaawida sa di ami khagaga, na pmaapi kami ngka go napi kami ngka go kalimoon kami ngka, ska i Kadnan ami, tabangi kami ngka sa kadaaga mi ko pagtaw a di pmharatiyaya. Surah Al Imran. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Alif Lam Mim. So Allah i matao ko pakaantapan iyan on. So Allah da a Tuhan a inonta skaniyan a oyagoyag a ttandingan. Piyakatoron iyan rka ya Muhammad so kitab a bnar a tomatanto ko kitab a miyaonaan iyan. Go piyakatoron iyan so Tawrah go so Injil a miyaona a toroan ko manga manosiya. Go piyakatoron iyan so padoman, mataan a siran a da pamaratiyaya ko manga ayat o Allah na adn a bagian iran a isiksa a sangat, na so Allah na mabagr a pakapaar ko kandadaneg. Mataan a so Allah na da a makapagmaon a maito bo sii ko lopa go da sii ko langit, skaniyan i gii rkano ngontal sii ko manga tiyan sa sadn sa kababayaan a da Tuhan a inonta skaniyan a mabagr a maongangan. Skaniyan so tomiyoron rka ko kitab so sabaad on a manga ayat a manga rarayag a giyoto i onayan o kitab go adn a pd a makaplilingowa na so pman so siran a katatagoan sa manga poso iran so anganangan na pagonotan iran so minilingo ron ko katontol ko samok go tontot ko kaakiran on na da a matao ko kaakiran on a inonta so Allah. Na so mitatakna ko katao na gii ran tharoon a piyaratiyaya mi oto ka palaya poon ko Kadnan ami na da a pakasabotn a rowar ko manga papantasi akal. Kadnan ami, di kami nga plinga so manga poso ami ko oriyan o masa a kiyatoroa ngka rkami go bgi kami ngka, ya Allah, a poon ko hadapan ka sa limo. Mataan a ska na ska so tanto a pmamagay. Kadnan ami, mataan a ska i mlimod ko manga manosiya sii ko gawii a da sangka a madadalm on, mataan a so Allah na di pndorat ko wakto o diyandi. Mataan a so siran a da pamaratiyaya na da dn a milinding kiran o manga tamok iran ago so manga wata iran ko siksa o Allah a maito bo ka siran man na siran i itagon o apoy. Lagid o adat o pagtaw o Piraon ago so miyaonaan iran a piyakambokeg iran so manga ayat ami na bininasa siran o Allah sabap ko manga dosa iran, na so Allah na mailot i kandadaneg. Tharoa ngka ko siran a da pamaratiyaya a ndaagn kano dn go timoon kano ko naraka Jahannam a mikharatarata a darpa. Sabnar a adn a tanda iyo sii ko dowa pagtaw a miyakambaratmowa a adn a isa a pagtaw a gii makimbonoway sa lalan ko Allah. Go adn a salakaw ron a kapir a pkhailay ran siran a katatakpan siran ko kailay a mata. Na so Allah na ipmbgr iyan so tabang iyan ko taw a kabaya iyan. Mataan a matatago roo man so tito a toma ko adn a manga kailay niyan. Inibarayat ko manga manosiya so kabaya ko pkhababayaan a manga babay go manga wata ago manga kakawasaan a piyanimo a bolawan ago pirak go manga koda a kitatandaan go manga pangangayamn go manga babasoka, giyoto man na matag sagad a kapipiya ginawa ko kawiyagoyag sa doniya. Na so Allah na ron so mapiya a khandodan. Tharoa ngka a ba ko rkano pnotola so mapiya a di giyoto. a bagian o siran a miyamananggila sii ko Kadnan iran a manga sorga. Pemangondas ko kababaan iyan so manga lawasaig a kakal siran on go manga karoma a manga soti go kasosopat a poon ko Allah, na so Allah na pegilayn iyan so manga oripn iyan. Siran na giiran teroon a Kadnan ami, mataan a miyaratiyaya kami na napiya ngka rkami so manga dosa mi go pakalidasa kami ngka ko siksa ko naraka a manga papantang go miyangimnar go pemangonotan go pemamegay go pemamangni sa maap ko kapakalibebes iyan. Pisaksian o Allah a mataan a aya a da a patot a pesosoatn a inonta skaniyan, go pisaksian o manga malaikat, go so adn a manga katao niyan a mamamayandeg ko kapaginontolan a da a patot a pesosoatn a inonta skaniyan a mabeger a maongangn. Mataan a aya okit ko kapagintaw sii ko Allah na so Islam. Na kena a ba da pagayonayon so piyamegan ko kitab inonta bo ko oriyan o kiyapakatalingoma kiran o katao ka mindedengkiya siran. Na sa taw a ongkirn iyan so manga ayat o Allah, na mataan a so Allah na magaan i kapamagitong. Na amay ka pamawalen ka iran, na teroa ngka a inimbayorantang aken so ginawa ko ko Allah, go so taw a miyonot raken na teroa ngka ko siran a piyamegan ko kitab ago so manga ummi a ino mimbayorantang kano, na o mimbayorantang siran na sabnar a matoro siran, na o talikod siran na aya bo a paliyogat reka na so kisampay o sogoan ka so Allah na pagilayn iyan so manga oripen iyan. Mataan a so siran a di mapaparatiyaya ko manga ayat o Allah go pemonoon iran so manga nabi sa di patot go pemonoon iran so pemanogo ko kapamaginontolan ko manga manosiya na pemanotolan ka kiran so siksa a malipedes. Siran man so miyailang so manga galebek iran sii sa doniya go sa akhirat. Go da a bagian iran a pemakatabang. Ba ngka di katokawi so siran a bigan siran sa kipantag ko kitab a iptawag kiran so kitab o Allah, ka an iyan siran makokom, oriyan na pakatalikod so salompok kiran a siran na somasangka siran. Giyoto man na sabap sa mataan a siran na pitero iran a da den a kekasoko rekami o apoy a rowar ko manga alongan a maitong, na miyakalimpang kiran ko okit kiran ko kapagintaw so pimbabaas iran a kabokeg. Na antonaa i kasowa iran amay ka limoden ami siran ko gawii a da sangka a madadalem on. Go ito man so tarotop ko oman i baraniyawa so pinggalebek iran sa di siran kasalimbotan. Teroa ngka, ya Allah, a kirek ko kadato, ipembegay ngka so kadato ko taw a kabaya ka, go pepekasen ka so kadato ko taw a kabaya ka, go iporo ka so taw a kabaya ka, go ipembaba ka so taw a kabaya ka, sisii sa tangan ka so mapiya, mataan a seka i gaos ko langowan taman. Pakasoleden ka so gagawii ko daondaw, go pakasoleden ka so daondaw ko gagawii, go pakagemaon ka so oyagoyag poon ko miyatay, go pakagemaon ka so miyatay poon ko oyagoyag. Priskian ka so taw a kabaya ka sa di kesar a pandapat. Di ikowa a o miyamaratiyaya so pamaratiyaya a manga panarigan a salakaw ko miyamaratiyaya ka sa taw a nggolawla roo na da ko agama o Allah, maito bo inonta bo ba niyo siran keleken sa tito a kalek na pekipengalian rekano o Allah a ginawa niyan na sii ko Allah so kandodan. Teroa ngka a o pegmaan iyo so sisii ko manga rareb iyo odi na payagen iyo sekaniyan na katawan den oto o Allah go katawan iyan so nganin a sisii ko manga langit go so sisii ko lopa, na so Allah na so langowan taman a gaos iyan. Sii ko gawii a matoon o oman i baraniyawa so pinggalebek iyan a mapiya a mimasa go so pinggalebek iyan a marata na mandingandingan iyan a o ba bo keleti sa so marata ago skaniyan so salet a mawatan na pakipangalian rkano o Allah a ginawa niyan, na so Allah na mala i gagaw ko manga oripen iyan. Tharoa ngka ya Muhammad a o skano na kabayaan iyo so Allah, na onoti ako niyo ka kababayaan kano o Allah go napiya niyan rkano so manga dosa niyo, ka so Allah na manapi a makalimoon. Tharoa ngka a onoti niyo so Allah ago so Rasul, na o talikod siran na mataan a so Allah na di niyan kabayaan so da a pamaratiyaya. Mataan a so Allah na tinindos iyan so Adam, go so Nuh, go so mbawataan o Ibrahim, go so mbawataan o Imran, ko manga kaadn sii ko masa iran. Manga moriyataw a so sabaad on na poon ko sabaad, na so Allah na ppakaneg a matao, ppakaneg a matao. Gowani na pitharo o Hanato, karoma o Imran, a Kadnan ko, mataan a sakn na inisamaya akn a paladn akn rka so sisii sa tiyan akn sa da a sangkot iyan, na tarimaan ka rakn ka mataan a ska so pkaneg a matao. Na gowani a imbawata iyan na pitharo iyan a Kadnan ko, mataan a sakn na inimbawata akn skaniyan na babay, na so Allah i lbi a matao ko inimbawata na da ko mama i balagid o babay na mataan a sakn na inibto akn on so Maryam, go mataan a sakn na iplindong akn rka ago so manga moriyataw niyan ko saitan a pimorkaan. Na tiyarima o Kadnan iyan sa katarima a mapiya go piyakatoo iyan so sa katoo a mapiya na tiyagikor skaniyan o Zakariya, na oman on somold so Zakariya ko mihrab na makatoon on sa pagpr. Na pitharo iyan a hay Maryam, anda ngka dn i miyakowa? Pitharo iyan a giya na poon ko Allah, mataan a so Allah na prizkiyan iyan so taw a kabaya iyan sa di komakirakira. Roo dn miyangni so Zakariya ko Kadnan iyan sa pitharo iyan, Kadnan ko, bgi ako ngka a poon rka so moriyataw a soti, mataan a ska i pkaneg ko pangni. Na tiyawag skaniyan o malaikat a skaniyan na tomitindg a giisambayang ko mihrab, mataan a so Allah na pkipanotol iyan rka a ipmbawata aka so Yahya a tomatanto ko katharo a poon ko Allah, go nakoda go pindiyara go nabi a pd ko minggagalbk sa manga pipiya. Pitharo iyan, Kadnan ko, andamanaya i kakaadn rakn o wata a sabnar a riyaot ako o kaloks, go so karoma ko na balk? Pitharo o malaikat a giyoto dn man ka so Allah na pnggolawlaan iyan so kabaya iyan. Pitharo iyan, Kadnan ko, bgi ako ngka sa nanao. Pitharo o malaikat a aya nanao ngka na di ngka mipmbitiyarai so manga manosiya sa tlo alongan inonta o kaprowayat. Na pzabotan ka so Kadnan ka sa madakl go ptasbik ka sii ko kagabigabi so kapitapita. Na gowani na pitharo o malaikat a hay Maryam, mataan a so Allah na tinindos ka niyan, go siyoti ka niyan, go tinindos ka niyan ko manga babay ko manga kaadn. Hay Maryam, pangonotan ka ko Kadnan ka, go sojod ka ko proko ka a pd ko proroko. Giyoto man na pd ko manga totol a gaib a ipagilaham ami rka ya Muhammad, ka di ka kiran makamamasa gowani ko ipapagitog iran so manga pansom iran ka pagilayn o antawaa kiran i makatagikor ko Maryam, go di ka kiran makamamasa gowani ko pngasasawal siran. Gowani na pitharo o malaikat a hay Maryam, mataan a so Allah na adn a pakipanotol iyan rka a katharo a poon rkaniyan a aya ngaran iyan na Al-Masih, Isa, a wata o Maryam a mala i mnang sii sa doniya ago so akhirat, ago sa akhirat sa pd ko manga rarani ko Allah. Go mipmbitiyarai niyan so manga manosiya sii ko saloyata go so kakasadiyan go pd ko manga bilangataw. Pitharo o Maryam, Kadnan ko, andamanaya i kakaadn rakn o wata a da miyakakbot rakn a mama? Pitharo o malaikat, giyoto dn man ka so Allah na pagadn iyan so nganin a kabaya iyan, igira a ipnggolalan iyan so kabaya iyan, na aya bo a ptharoon iyan on na kun, na kaadn. Go ipagndao niyan on so kasorat go so ongangn go so Tawrat go so Injil. Go sogo ko manga moriyataw o Israel na pitharo iyan, mataan a sakn na sabnar a adn a minitalingoma ko rkano a tanda a poon ko Kadnan iyo, ka mataan a sakn na kembaalan ko rekano so bota a lagid o bontal a papanok na iyopen ko sekaniyan na mbaloy a papanok sabap sa idin o Allah go pekapiya ko so bota go so pekapenggelen ko pakaoyag aken so miyamatay. Sa sabap sa idin o Allah, go mapanotol aken rekano so pekekan iyo go so bobotosen iyo ko manga walay niyo. Mataan a aden a matatago sa Yaman a tito a nanaon iyo o sekano na kipaparatiyaya. Go tomatanto ko miyaonaan ko a Tawrat go pakain ko rekano so sabaad ko inisapar kano go aden a minitalingoma ko rekano a tanda a poon ko Kadnan iyo. Na kaleken iyo so Allah go onoti ako niyo. Mataan a so Allah i Kadnan ko go Kadnan iyo sa na sowasowatan iyo so sekaniyan, giya i okit a ontol. Na kagiya magda kiran o isa so kada kaparatiyaya na pitero iyan antawaa i manga tabanga aken sii ko Allah. Pitero o manga Hawariyon a sekami i manga tabanga o Allah a piyaratiyaya mi so Allah. Na saksii ngka a mataan a sekami na mimbayorantang kami ron. Kadnan ami, piyaratiyaya mi so initoron ka go inonotan ami so sogo na pekisoraten kami ngka a ped ko manga saksi. Na miyagikmat siran na biyadalan o Allah so ikmat iran ka so Allah i lawan ko manga baraikmat. Gowani na pitero o Allah, hay Isa, mataan a saken na tantanganen aken seka, go iporo aken seka sii ko hadapan ko go so tingkos ka poon ko siran a da pamaratiyaya go mbaloyin ko so siran a miyamangonot reka a makaombaw ko siran a da pamaratiyaya taman ko alongan a kiyama. Oriyan na saken i kendodan niyo ko na kokomen ko sekano ko nganin a da kano ron pagayonayon. Na so peman so siran a da pamaratiyaya na siksaan ko siran sa siksa a sangat sii sa doniya go sa akhirat go da a pemakatabang kiran. Na so peman so siran a miyamaratiyaya go pinggalebek iran so manga pipiya na itoman iyan kiran so manga balas kiran. Na so Allah na di niyan kebayaan so da pamaginontolan. Giyaya na penotolen ami reka a ped ko manga ayat go so pananadem a kokoman, mataan a aya lagid o Isa sii ko Allah na lagid o Adam a inaden iyan a poon sa bota, oriyan iyan na pitero iyan on so kon na miyaaden. Giyaya so benar a poon ko Kadnan ka na di ka pengped ko pakadowadoaan na sa taw a mamawal reka on ko oriyan o kiyapakatalingoma reka o katao na teroa ngka a song ka sii ka tawagen tano so manga wata ami go so manga wata iyo go so manga babay rekami go so manga babay rekano go so manga ginawa mi go so manga ginawa niyo. Oriyan iyan na mangarapan tano sa baloyin tano a so morka o Allah na itomparak iyan ko manga bokeg. Mataan aya a sekaniyan den so manga totol a benar go da a Tohan inonta so Allah. Na mataan a so Allah na tito a sekaniyan so mabeger a maongangen. Na amay ka tomalikod siran na mataan a so Allah na katawan iyan so pemaminasa. Teroa ngka hay manga taw a tiyoronan ko kitab, song kano ko katero a ndetadatar tano ron a da a pesosowaten tano a salakaw ko Allah, go da a isakoto tano ron a maito bo go di kowaa o sabaad rektano so sabaad a manga katohanan a salakaw ko Allah, na o talikod siran na teroa niyo a saksii niyo a mataan a sekami na mabayorantang kami ko Allah. Hay manga taw a tiyoronan ko kitab, ino niyo gii pepawalai so makapantag ko Ibrahim a da toronen so Tawrat go so Injil, inonta ko oriyan iyan ba da a manga sabot iyo, ino kano ay a sekano na siran aya na pemawalen iyo. Ko aden a katao niyo ron na go niyo ay gii pepawalai so da a meleng iyo ron. A so Allah i matao na sekano i di manga tatao. Na ko betad o Ibrahim i ba Yahudi go kena a ba Kristiyan na ogaid na sekaniyan a hatta liyadq, ko bnar a mbabayorantang na da mabaloy a pd ko manga pananakoto. Mataan a aya a patot a marani ko manga manosiya ko Ibrahim na sabnar a so siran a miyamagonoton go giyangkaya Nabi a so Muhammad go so miyamaratiyaya na so Allah i somisiyap ko miyamaratiyaya. Miyandingandingan o Ishaq a sagorompong ko tiyoronan ko kitab o ba kano iran bo khadadag na da a khadadag iran a rowar ko manga ginawa iran sa di iran mainengka, hay manga taw a tiyoronan ko kitab, ino niyo pagongkira so manga ayat o Allah a skano na kasasaksian iyo? Hay manga taw a tiyoronan ko kitab, ino niyo pmbotn ko bnar so ribat go niyo pgmaas so bnar a skano na katawan iyo? Na pitharo o isa ko sagorompong ko tiyoronan ko kitab a paratiyayaan iyo a so inotoron ko miyamaratiyaya ko awal o kadaondaw na ongkiran iyo ko akhir iran ka an siran mamakasoy. Ka an siran mamakakasoy. Go da a paratiyayaan iyo a rowar ko taw a miyonot o okit iyo. Tharoa ngka a mataan a aya toroan na so toroan o Allah, go di kano paratiyaya sa ba adn a kabgan a isa bo sa lagid o inibgay rkano, odi na ba adn a makapamawal kiran rkano sii ko Kadnan iyo. Tharoa ngka a mataan a so kakawasaan na sisii sa tangan o Allah. Ipmbgay niyan ko taw a kabaya iyan ko ka so Allah na maginawa a matao. Ipmili iyan so limo iyan ko taw a kabaya iyan ka so Allah i kirk ko kawasaan a mala. Na adn a pd ko tiyoronan sa kitab a taw a amay ka sarigan sa tamok a madakl na tonaa niyan rka, go adn a pd kiran a taw a amay ka sarigan ka sa salad a dinar na di niyan rka tonain inonta ko kataytay a katitindgan ngka on giyoto na sabap sa mataan a siran na pitharo iran a da okit a kakhadosa mi sii ko manga ummi na ipagangkob iran ko Allah so kabokhag a siran na katawan iyan a siran na manga bokhag. Oway na sadn sa taw a itoman iyan so dindi iyan go mananggila na mataan a so Allah na pbabayaan iyan so kipanananggila, mataan a so siran a ipamasa iran so dindi o Allah ago so manga sapa iran sa arga a maito na siran man na da a kipantag iran ko akhirat, go di siran imbitiyarai o Allah, go di niyan siran ilain ko alongan a kiyama, go di niyan siran sotin, go adn a bagian iran a siksa a malipds. Na mataan a adn a pd kiran a salompok, ipmagalin iran so manga dila iran ko kitab, ka an iyo oto tarimaa sa pd ko kitab akn a ba oto pd ko kitab, go giiran tharoon a giyoto na poon ko hadapan o Allah. A kna a ba oto poon ko hadapan o Allah ka ipagangkob iran Allah so kabokhag a siran na katawan iran a siran na manga bokhag. Di patot ko manosiya a ibgay ron o Allah so kitab go so ongangn go so kananabii i ba sa oriyan niyan na tharoon iyan ko manga manosiya a mbaloy kano a manga oripn ko a sambi o Allah, na ogaid na aya tharoon iyan na mbaloy kano a manga ulama sabap ko skano na ipangdaon iyo so kitab go sabap skano na pangadian iyo. Go di patot o ba niyan rkano sogoon a kakowaan iyan ko manga malaikat go so manga nabi a manga katohanan. Ka ino niyan rkano sogoon so kaongkir ka oriyan o masa a kambabayorantang iyo. Na gowani a mbaalan o Allah so diyandi ko manga nabi na pitharo iyan, ibt ka so inibgay akn rkano a kitab go ongangn na oriyan iyan na adn a pkatalingoma rkano a sogo a tomatanto ko matatangan iyo, skaniyan so Muhammad na paratiyayaan iyo dn go tabangin iyo dn skaniyan. Pitharo iyan, ino miyayon kano go tiyarima iyo angkoto a diyandi akn? Pitharo iran a miyayon kami, na pitharo iyan a saksii niyo go sakn na pd iyo a pd ko manga saksi, na sadn sa tomatalikod ko oriyan oto na siran man na siran i manga songklid. Ba so salakaw ko agama o Allah i pmbabanogn iran a sii ko Allah mimbayorantang so matatago ko manga langit go so lopa. Ka pangongonotan go tgl go ron siran pakandoda, pmakandoda. Tharoa ngka a piyaratiyaya mi so Allah ago so Qur'an, initoron rkami go so initoron ko Ibrahim, go so Ismail, go so Ishaq, go so Yaqub, go so manga mori ran a taw, go so inibgay ko Musa, go so Isa, so manga nabi a poon ko Kadnan iran, da a imbida ami kiran a isa bo go skami na ron kami mimbayorantang. Na sadn sa mbabanog sa salakaw ko Islam a okit ko kapagintaw na da dn a khatarima a poon rkaniyan go skaniyan sii sa akhirat na pd dn ko manga logi a manga taw ko naraka. Andamanaya i kapnggonanaowa o Allah ko pagtaw a miyamangongkir ko oriyan o kiyaparatiyaya iran go kiyasaksian iran a mataan a so sogo na bnar go miyakatalingoma kiran so manga rarayag a karina, na so Allah na di niyan pnggonanaon so pagtaw a da pamaginontolan. Siran man na aya balas kiran na mataan a mitomparak kiran so morka o Allah, go so manga malaikat, go so manga manosiya a kasamasama iran. Makakakal siran on di kiran mapagkapkap so siksa go di kiran maptaalik. Inonta bo so siran a mitatawbat ko oriyan oto go mipiyapiya ka mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Mataan a so siran a miyamangongkir ko oriyan o kiyaparatiyaya iran, oriyan iyan na piyagomanomanan iran so kaongkir, na di dn matarima so tawbat iran ka siran man na siran so miyangadadadag. Mataan a so siran a da pamaratiyaya a miyamatay ko di ran kapaparatiyaya na da dn a matarima a poon ko nggagaisa kiran a makapno ko lopa a bolawan o aononan na siran man na adn a bagian iran a siksa a malipds go da a makatabang kiran. Di kano dn iraot ko mapiya taman sa di kano nggasto ko kababayaan iyo na sadn sa manggasto niyo a nganin o nganin na mataan a so Allah na katawan iyan oto.